O, di ba mas maraming tagay ngayon? Tignan nyo lang sa susunod. Sige pa. Uy, may tequila. Wow. Pilsen, Red Horse, San Miguelite. Okay, next. Party-party naman tayo mga people. Let's enjoy the night. Let's go. Oy, singin ka mo ba? May usok. Alalalala. Oh, lalalala. May usok oh. Ayun. This si Ante. Gabi yung saot ni Ante ah. Aron, hay singin ka usok kon. Donay. Flower. Ayun. Diba? Shala. Ano pa? Oh, aron yun ang mga waiter. Aron ang mga waiter na kon. Tanawa ninyo. Babay-babay ka mo. Babay-babay. Hep. Eksena George. Pasok. HR bouquet. Ano dun pa? Wow, Hep. Turo-turo ka George ha. Hep. Dance. Whoop. Hep. 1, 2, 1, 2, 3. HR bouquet. Dasiga. Itcha. Pug. Ay.